Hoóde ARSA ye kiyólla Mog bagi ókkol loi maramari no gorér. Mog bagi ókkole de asé gorónor bútore Rohingya asé de híinore fúrai féler. Tar baade yó ARSA ye hoóde sai táikke maramari kiyólla no gorér. Yiánor mutallek mor hás to bozone sual gorí aiccé de asé. E guruf ot maze yó fúnor modde mor nam dóri dóri bout báiyainde sual gorér de dehóm or ba. Te ei sual gorór hísabe mui zeddúr buzóm or báiyain, mui hono ARSAr hono zimmadar no, mui ARSAr hono 500 tiya dom de bútottu no. Bana uggúa aam Rohingyar dóilla uggúa supporter mui Arkar, ARSAr supporter, ARSAr buli no. Arkanor zobinor maze Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre zodi Rohingyare goijjé de zulumor bodola de, Rohingyattu hári loi hókor bodola buli Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre zodi jihad goródde óile, ze honó uggúa jomaat ók, añí ibáre support gorí zaiyum. Yián añár wada. Onorár loi no, Allar loi wada añí. Añí yar age yó hoilam. Ehóno hoidde, mumkin hoót táikke mui. Bana sirif ARSA buli no. Añí ARSAre ó hotálla support gorí de. ARSA ye Arkanor zobinor maze Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre zodi jihad gorédde tolla, hatta aijja foijjonto Allah de asé ítara hefazot gorér. Añí buzí faijjí de, ítara hókor uore asé de, edduggún ducmonor bútore Allah ítarar hefazot gorédde, yián buzíyore añí ítarare support gorír, ibá uggúa hókkor jomaat en hoi. ARSAr dóilla, Ataullar dóilla, aró zodi 100 party zaiyó zodi onora Rohingyar hókolla de, Rohingyare goijjé de zulumor bodola buli onora Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goródde óile, Allar kosom, añí onorare support gorí zaiyum. Bana sirif añí ekzone support goijjum de no. Añí zeddúr fari nizor koumore yó zeddúr fari eddúr buzáiyore modot sodot goríbolla, support goríbolla hoi zaiyum. Buijjó né? Yián añár wada. Te ebar aiyó báiyain, onora ziyán sual goijjó, añí zeddúr buzír, ARSAr mutallek, ARSA ye Mog bagi loi kiyólla maramari no goré. Yiánor zodi e hóboror maze zuab diya foredde óile, ARSA ye Mog bagi loi maramari no goríbo, honódine no goríbo, gorí no faribó. Ná bóle kiyólla? Ataullah ze tarikor maze, 2016 maze, Habor Bilot tana cong maze. Habor Bilot tana cong mari baade de asé, deikké onora 2017 maze ar baade asé, 34 gáñthi né hó gáñthi military de asé, ICJ court or maze hoiyé de fúinno onora. Ekí time maze de asé hámla goijjé ARSA ye, en hoiyóre de asé, military de asé, military hókumote elaka saf gorar nam diyóre de asé, Rohingya ókkolore genocide goijjé. Genocide or case yián de asé, deikké onora United Nation óite, ICC óite, ICJ óite, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze case solodde onora dekór, hásatan ehón ICJ maze mamala solodde dekór. Tóile ekkán case or maze hámaká duwá manúic táke, uggúa óilde forgedi, ar uggúa óilde asami. Tóile genocide or case zennán soler, yiánor forgedi óilde ibá Ataullah. Asami óilde ibá Min Aung Hlaing. Buzón né? Iín añára bekkúntu buzá foribó. Forgedi óilde ibá, genocide or case or forgedi óilde ibá Ataullah. Asami óilde ibá Min Aung Hlaing, military hókumot. Hotá buijjó né? Te yar baade genocide or case yián de asé dui misil onora fúinno, foila cúrur maze Daw Aung San Suu Kyi giyé de yá military ki hoiyé? ARSA hoóde ibáye ekí time or maze 34 gáñthir uore hámla goijjé. Yián olla bóli añáttu elaka saf gora foijjé, nemiacin gora foijjé, kissú maze duk faiyé, Bangladecor maze refugee óiye, manúic ín añí wafes nizaibólla toiyar así. Lekin wafes nizaibólla toiyar así hoódde ére fisóttu abar bout dhoilla, sin, jim bout dhoilla de asé, kanun ókkol lagai diyé, ki mozin, ó 1982 maze banail de Rohingyare de asé, hókottu marum goríyore de asé, genocide goríbolla zibá case banai, giya kanun banaiyé, edda hottú kanun híba lagai diyé, ar edda hottú duniyare ki hoó, hoóde añí manúic ín wafes nizaibólla toiyar así. Te yián ikká no zair, lamba no zair. Tóile genocide or forgedi óilde ibá Ataullah. Asami óilde ibá Min Aung Hlaing. Hotá buzón niya? Ére kissú báiyainde ki hoó hoi fare né? Koumore suk bandibólla, thiañ hamaibólla, foisa hamaibólla. Hoóde genocide or case yián hoóde ARU goijjé de. Héen hoilé zará buzé, ítarattú háñcani aibó hotá yián fúnile. ARU goijjé de no. Jenosaidor kes yián goríbolla bóliyore thiañr zettór maze beci zorurot óiye, dholaror beci zettór maze zorurot óiye, thiañlla bóli, hé, thiañlla bóliyore OIC re tíya gorá diyé de. Tíya gorá hone diyé, bekkúne zano, añí tar dur lamba no zair. Beci añárar uore beci rahám korom goré dec yíane, yián usong gorí dec yíane, e ham ín goráiye de, thiañlla bóliyore OIC re tíya gorá diyé de. Buijjó né? OIC r andare ARU boinne hísabe, toi ARU de asé Rohingyar ARU hísabe, ítarattú diyan ekkán hotá fusár goijjé de, hono ARU kes goijjé de no. Buijjó né? Ar ARU hono thiañ ín diyore kes goijjé de, éçe bútottu no. Ín gom maincé buzé de maincé hoilé hotá yián añcibó. Añí ekká dur lamba no zainne, buijjó né? Zara ARU ye, Rohingyar jenosaidor kes yián goijjé hoódde manúic, buijjó né? Koumor ar sok bain no, no zane koum añí, yar age hoilam de asé. Koume onorattú bout beci buzé. Jenosaidor kes yián salaite hín lak lak, lokkó lokkó, kuthi kuthi dholar hóros óiye, hín tuáñra diyó de né? ARU diyó de né? Tuáñra de koum besi, koumottú loiyóre hoó de manúic. Tuáñra hín diyóre kes keéngori goríba? Yián luwa zade hotá né? Koumore keéngori suk goma diba? OIC re tíya gorá diyére, thiañ íba diya baiyére kes yián salai de. Lekin asami, Min Aung Hlaing fori giyé de íba de Ataullah. Kes sole de yián ICJ maze, ICC maze, United Nation maze, Ataullah fori giyé de aijja foijjonto. Mumin kotá aibo, Ataullah fori giyé de. Ataullah moidanor maze asé de. Buijjó né? Ataullah moidanot asé de. Jenosaidor kes yián salaibolla bóliyore, zin zin gorá fore, siyasotor faáror maze, lawyer ókkol zin zin lage hín bekkún Ataullah dóriyore gorí sar. Hín añí fúniyore añí zani de hoóidde hotá yián. Hín e hono ARU r hono ar, dakal nai ere. Hotá buijjó né? Hín Ataullah ttú zendilla gorí sala fore, hé, siyasotor faáror maze zendilla gorí ham gorá fore, lawyer dóri, héndilla gorí be ham gorí zar. Hín maze añára dakal no di, hín añára zanibolla no sai. Zetún maze koumottú zana fore, hín Ataullah interview maze hoi di, yar age añí bout bar hoi di asé. BBC mediat interview zodi aiyé, yó hoiyé, Bangladecor Jomuna mediattú interview zodi aiyé, yó hoiyé Ataullah. Añáttu edún edún manúic asé, fóuj asé, ar de asé añáttu siyasotor de ziyan zair gorá fore. Héndilla faáre faáre manúic ókkol asé de, háleke añí ehón hín duniyar mottó añí zahir no goijjum. Zetún zahir gorá fore añí yián zahir gorí diyum, añáttu bekkín asé de. Buijjó né? Yián dur maze buzói ókkolottu buzón sa. Hotá buijjó né, mor bái? Tóile yar baade Ataullah de fori giyé de. Ataullah ye ehón ziyán kes soler, jenosaidor kes, yiánor fori giyé de. Buijjó né? Ataullah ye hono dino Mog bagi ók, militari ók, nize baze zaiyóre ítaralloi mamala gorí no faribó. Ítaralloi maramari gorí no faribó. Ó Rohingya ókkol zara more sual goijjó, buijjó né? Mui zeddur buzóm eddur homot de. Ataullah ye hono dino Mog bagire zaiyóre mari no faribó. Mog bagi ókkolor, Mog ókkolor gór fúrai di no faribó. Militari ókkolor zaiyóre maramari gorí no faribó. Kiyólla íba fori giyé de. Buijjó né? Íba jenosaidor kesor fori giyé de Ataullah. Íba zodi Ataullah zodi héen gorí maijjé de óile ar Ataullah hosur bonaibó. Ataullah hosur bonaibó kiyólla, yián kes soler. Duwá maincé hoijja dile maramari haçahaçi ín insaf dibar agottú di fare de. Insaf goré de hákimor muúntu zaiyóre haçahaçi maramari di no fare. Zodi diyé de óile íba hosur bonaibó. Buijjó né? Etolla Ataullah ye hono dino Mog bagile maramari gorí no faribó, militari maramari gorí no faribó. Há, maramari otún gorí faribó. Zodi Ataullar uore hamala goijjé de óile, Ataullar uore zodi hamala goijjé de óile maramari gorí faribó de. Héddurulla ejazot asé de Ataullattú. Amma nize baze zaiyóre Mog bagiró mari no faribó, militariró mari no faribó. Yián añí hoidde yián kanuni hotá. Buijjó né? Mor bái, iín onorattú buzá foribó. Háli mar kéla mare añí thiañ dun di, añí en goijjí, tale no kéla mare. Iín hono dino ói no fare hotá yián. Tuñí thiañ diyó, Allar waste diyó, tuáñr faidalla diyó, tuáñr dilo mera hoó yián. Tuñí thiañ diyóre tuáñr hotá óile tuáñr thiañ loi hono íbaye hín maramari gorí no fare, hín gorí no fare. Buijjó né? Ar maramari gorá foille yó keéngori goré de ítara zane. Hín moidani ókkole zane de. Hín tuñí añí no zani. Yián sual goré de, goré de íbar to golot hotá yián, hotá buijjó né? Ataullah hono dino Mog bagile maramari gorí no faribó, Mog farai furai di no faribó, militari loi maramari gorí no faribó. Kiyólla Ataullah fori giyé de, jenosaidor kesor fori giyé de, kes soler de onora deikkó. ICJ court or maze, buijjó né? Tóile Ataullah zodi fúñsi de maijjé de óile Ataullah hosur bonaibó. Buijjó né? Ar ekta hottú hosur bon thóraibólla, terrorist thóraibólla, nizor koumor dhaháit ókkol, zalem ókkol, deikkó onora firka banai banai, Party ókkol banai banai, Ataullare terrorist dóraibálla buli. Hondilla. Arkan hotá táki giyói, mor báiyain. Arkanor zominor maze Mog bagi, Mog terrorist ókkole military loi maramari gorer. Maramari goredde ére de asé, Rohingya ókkolore target rakíyore, Rohingyar fara gori tara Kabule military mare, military de asé bombari gore, more de íba Rohingya. Honodin uggwá Mog moijjé hoiyé de no fúni aijjó. Buijjó né mor báiyain? Almuhim, e Rohingya hoódde, Rohingya koum híba yó Bormar decór Arkanor uggwá public. Arkanor maze asé de oinno oinno public or dóilla Rohingya yó uggwá public. Toi maramari óile hókumot loi zadde, ar uggwá hókumot dóro óbbere. Mog bagi de hono hókumot no, inde terrorist group uggwá. Inde uggwá dahait ókkol. Ítara loi zettó maramari óiye, tóile military zalem óileyo, ehón aijjó foijjonto Bormar decór military hókumot, íba hókumot military, hotá buijjó né? Public ore sólibo de íba, sóla hattú foribo de íba, duniyar law mozin, duniyar kanun mozin hoóidde. Hotá yián ar mor mani hoóidde no. Maramari óiye, public ore hefazot goribo de íba har hók mara de hoi fare na? Hókumotor. Hókumote hefazot goribo de. Military ók, zalem ók, zeibá ók, íba Bormar hókumot hísabe, zettún fán Bormar maze ítar hókumot asé, íte zalem óileyo, dahait óileyo, ítattú hók mane de, ítar foroz mane de, public ore hefazot goribolla. Oinno hono group or hók mane de no, ARSA r hók mane de no. Mog bagi de inde dahait, inde maribo, maribo. Lamba time óite ítara plan program banai ere Rohingyar zettó maze genocide goráiya de military di, Bormar di ar nize goijje, hatta aijja foijjonto. Buijjó né, ítara de hámaha Rohingyare maribo, haçibo. Lekin hínore Rohingyare hefazot goribolla hók mane de har, foroz har hoi fare né? Óto de military hókumotor. Military hókumotottú be hín sóla foribo de. Yián óiye de duniyar kanun. Añí galfara hoóidde no. Onora e duniyar kanunore lila gori sógoi. Buijjó né? United Nation or kanun, duniyar law endilla de. Hotá buijjó né, mor báiyain? Amma Ataullah tó sóla forto no. Ataullah kessú gori no faribo. Ataullah self defense goriya, Ataullah jihad gori diye no. Hotá yián gom gori mone raikko. Ataullah jihad gori diye no. Ataullah ye self defense gori de duniyar law mozin, United Nation or kanun mozin. Ite self defense gori de Ataullah. Buijjó né? Ite nize nize sómolot de. Zeddúr fare nizor public ore sómoli faille sómolibo, sómoli no faille ite nize nize ya goribo de, kafi goribo de, hefazot goribo de. Buijjó né? Kiyólla? Genocide or case or foriyad hísabe. Zeto din man case duniyar dhoóñr criminal court or maze honókkan faisala no óiye, eto din man Ataullah honíkkare góttul giyé mari no faribo. Amma Ataullare maitté aicce de óile juab di faribo de. Hotá buijjó né? Zodi húñci de ere maijje de óile, Mog bagi ók, oinno hono group ók, hókumot ók, zodi húñci de ere Ataullah maijje de óile, Ataullah kanunan duniyar law mozin terrorist dóribo. Terrorist or moór fori zaibo automatic. Hotá buijjó né? Etolla Ataullattú demak asé, Ataullattú lawyer ókkol asé, Ataullah yián no zane de, no buzé de yián lawyer ókkole buzái de. Yián case soler, genocide case soler. Hín beci dhoóñr dhoóñr lawyer ókkol dóri Ataullah ham goré de, hín buijjó. Hín siyasotor paháçor maze hín Ataullar hono dakhal nai. Buijjó né? Ziyán gorá fore, híyan moidanor maze ziddur gorá fore híyan Ataullaye zin gorá fore hín ó lawyer ókkolor mocuwara loi goribo de, íbaye. Hotá buijjó né? Mor báiyain, Ataullaye Rohingyare hefazot gori no faribo. Oinno hono koumore hefazot gori no faribo. Zulum gori no faribo. Buijjó né? Hín Ataullar ham no. Hín sómolon, public ore sómolon, hefazot goron óilde hókumotor ham. Hotá buijjó né mor báiyain?